Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Fa fi alamil ghaibi mongko iku tetep ing dalem alam ghaib. Haula'il qaumu utawi mangkono-mangkono kaum iku kasirun akeh. La ya'rifu orang ngerteni hum ing kaum sapa ahadun wong suwiji siwallahi ta'ala kang saliyane Allah ta'ala. Wa fi tafsir syekh ing dalam tafsir syekh anna fi alamil ghaibi saat temene ing dalam alam ghaib apa samaan ana langit wa ardon lan ana bumi wa jibalan lan ana gunung wa biharon ana pira-pira segara wa arsyan lan ana aras wa kursiyan lan ana kursi wa syamsan lan ana srengenge wa qamaron lan ana rembulan wa nujuman lan ana pira-pira bintang lintang. Wa hadal alamulan utawi iki alam nginda alimil ghaibi mungguwe alam ghaib iku kal qatrati kaya sak tetes minal bahri saking segara. Kama kaya perkara ruya kang den liwatake apa anna wahidan sak temene wong suwiji iku mati sapa wahid. Wa sallallahu nyolati sapa nabi kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam ala janazatihi ing atase janazahe wahidat. Wa zahabalan dudalan sapa nabi bi janazatihi lan gawa janazahe wahid ila qabri maring kubure wahid. Wa dufina lan kubur sapa wahid. Faraja mongko bali kondur sapa nabi ila baitihi dateng daleme nabi. Faqamat mongko jumeneng sapa Aisyah radhiyallahu taala anha. Wa ma satan demok sapa Aisyah dia kelan astane Aisyah imamatan Nabi ing surbane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat an dawuh sapa Aisyah ya ajabaduh gawa balat teles apa imamatuka serban panjenengan wasau bukalan sandangan panjenengan minal matori krana udan. Jadi maf'ul min ajlih yang menggunakan huruf sir.
Wa fi dzalika lan krana fi dzalika dalem wa fi dzalika yaum dalem mengkono-mengkono dina laisa ora ana kufi ing dalem dzalikal yaum apa mataron udan tapi fa'alima mongko weruh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam en ana Aisyah ta satune Aisyah radhiyallahu taala dari Qur'an ningali sapa Aisyah matara alamil ghaibi ing udane alam ghaib. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al yauma ing dalem dina bima kelawan apa hutiat ghotoi nutupi sira saki ing sirah-sira. Al yauma ing dalem dina bima kelawan apa ghotoi nutupi sira saki ing sirah-sira Aisyah. Kala dawuh sapa Aisyah ghotoi nutupi sapa ingsun roksi ing sirah ingsun birida iki kan serban panjenengan. Sumakala mongol dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah Aisyah. Zalikar rida utai mengkono-mengkono selendang utawa serban iku rofa'a. Teman-teman ngilangi apa zalikar ridaan basoriki sangka peninggal sira. Ngilangi al-hijabah ing aling-aling. Para aiti mongko ningali sira matara alamil ghaib ing udane alam ghaib. Waqan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah ing Aisyah. Wa fi alamil ghaib niku ing dalem alam ghaib matarun utawi udan. Wa ghamamatun lan mendung wa syamsun lan srengenge wa qamarun lan rembulan. Layar ora ningali ha ing matar ghamama syamsun ila akhiri sapa illal audiyau kejaba pira-pira wali. Wasolihuna lan wong kang padha saleh-saleh kabeh. Wa qalu ta'ala ta'ala iku rupane wa bima la ya'lam. Wa bima la ya'lam. Ayat ini kok wa mimma la ya'lamun iku isyaratun nuduhake ila hadhil madkurati maring iki kang den tutur. Jamaah yang dirahmati Allah. Ilate sariawan untuk angel ya omong. Alhamdulillah wa syukurillah pada kesempatan siang yang penuh barokah Allah subhanahu wa ta'ala memperkenankan kita semua untuk bertemu kembali pada kajian surah tafsir surah Yasin di aula Ikadamit pada siang hari ini. Mudah-mudahan hadir kula panjenengan di aula Ikadamit pada siang hari ini senantiasa dicatat oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dipun dadosaken sababiyahipun hadir kula panjenengan di aula Ikadamit pada siang hari ini senantiasa jadikan sabab seluruh hajat kula panjenengan senantiasa dipun ijabah so dipun ridani kali Allah subhanahu wa ta'ala ya, sehingga kita semua akan mendapatkan keberuntungan baik beruntung dunia tuan keberuntungan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, masih pada pentafsiran tentang wa mimma la ya'lamun ayat di depan kemarin. Yang dimaksud dengan wa mimma la ya'lamun, berbagai mufassir menjelaskan yang dikehendaki dengan wa mimma la ya'lamun. Di antaranya seperti alam gaib juga dianggap sesuatu yang tidak diketahui dari manusia lumrah atau manusia biasa. Yaitu pada suatu ketika alam gaib ini ternyata dipundhawuhaken wa mimma la ya'lamun itu juga terdiri dari, menurut sebagian mufassir, itu yang dikehendaki adalah alam gaib. Dan alam gaib itu hanya diketahui oleh orang-orang tertentu, ya.
La ya'rifuhum ahadun siwallahi ta'ala, tidak ada yang mengetahui salah satu pun di antara kita selain Allah Subhanahu wa ta'ala dan orang-orang yang dikehendaki Allah, bahwa anna fi alamil ghaibi samaan wa ardon wa jibalan, ya, bahwa di alam ghaib itu ada namanya langit, ya. Anna fi alamil ghaibi samaan, sesungguhnya di alam gaib itu juga ada namanya langit, ada namanya bumi, ada namanya gunung-gunung, ada lautan, ada aras, ada kursi, ada syams, ada komar, dan ada bintang-bintang yang bertaburan. Itu di alam gaib. Maka wahadal alamu inda alamil ghaibi kal qatrati minal bahri. Jadi alam iki munggo alam gaib ngono sak tetes sangka segara. Cek ora ono apa-apane, hanya sebagian kecil daripada alam-alam itu. Seperti yang diriwayatkan bahwa ada seseorang yang di zaman Rasulullah telah wafat, yang Rasulullah mensolati jenazahnya dan Rasulullah menghantarkan jenazahnya ke kuburan dan sampai pun kubur jenazah ini. Setelah itu faroja ila baitihi, Kanjeng Nabi pulang ke rumahnya setelah takziah di sebuah alam gaib. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika Nabi sedang takziah pada alam gaib, Nabi juga mengsolatkan jenazah itu, kemudian Nabi juga mengantarkan jenazah itu, kemudian Nabi juga mengikuti dalam proses pengkuburan orang itu di alam gaib. Setelah itu Nabi pulang dari setelah itu Nabi pulang dari takziah alam gaib. Nah, setelah Nabi pulang itu kok tiba-tiba Aisyah langsung memegang dengan kedua tangannya memegang imamahnya Nabi atau sorbannya Nabi. Setelah Aisyah itu pegang sorbannya Nabi, Aisyah heran, ya ajaba balat imamatuka wa saubuka minal mator fidzalikal yaum. Ya Allah, Kanjeng Nabi, serban jenengan, jubah penjenengan, semuanya basah karena hujan. Titik dalam tanda kurung wa fidzalikal yaumi laisa fi matorun, padahal di nggone alam dunya ngenten iki tidak ada hujan sama sekali. Tapi Aisyah tiba-tiba memegang sorban Nabi beserta bajunya, sehingga Aisyah bilang gini, ya Allah, ya Rabb, ya Allah, ya Rasul, jenengan kok semuanya basah, sampai nopo sorbannya basah, terus pakaian penjenengan kok ya basah, padahal di hari itu tidak ada hujan sama sekali. Sehingga apa? Fa'alima an-nabi wasallam anak Aisyah radhiyallahu anha ra'at matar alamil ghaib. Padahal iki ora ana udan, ora ana apa kok Aisyah moro-moro kok ya nyekel sorban karo bajune Nabi. Dia mengatakan, ya Nabi, jenengan kok sorban dan bajunya basah. Seketika Nabi mengetahui bahwa Aisyah pada hari itu telah diperlihatkan Allah namanya alam gaib. Jadi lek kula jenengan pun dikersakno Allah harka dos pundi saged. Nggih. Ndudono alam gaib niku lho. Kanjeng Nabi ngerti lho. Aisyah ki kok iso muni lek pambiku teles lho, padahal telese bajune Nabi di alam gaib. Ketika mulane sering kula aturaken bahwa Kanjeng Nabi niku sayyidil napa nggih? Rahmatan lil alamin, termasuk orang-orang yang punya rahmat untuk seluruh alam niku ora mek alam menungso tok. Sehingga ketika beliau takziah wonten alam gaib niku bajunya kan ya basah karena di alam gaib pada waktu itu hujan. Nah, ketika Aisyah mengetahui bahwa baju dan sorbannya Nabi itu basah, maka Nabi seketika mengetahui bahwa loh, berarti Aisyah ini tahu alam gaib ini.
Berarti tahu alam gaib sedang hujan, dia tahu. Padahal alam raya mboten Jawa, tapi alam gaib sedang hujan. Sehingga Nabi tahu, kemudian Nabi berkata, ya Aisyah tuh al-yauma bima ghataiti ra'saki. Wahai Aisyah, pada hari ini kamu telah menutupi kepalamu dengan apa? Al-yauma bima ghataiti ra'saki. Pada hari ini engkau menutup kepalamu dengan apa, Aisyah? Qalat ghotaitu ra'si biridaika. Nggih Kanjeng Nabi, kula menutup kepala saya dengan serban panjenengan. Lho, ngertine Aisyah di alam gaib mergo ndamel serbane Kanjeng Nabi nggih nutup kepalanya. Lah mulane ngeten iki sandangane wong alim niku wonten berkah lah ngoten iki. Ya, bahkan Nabi membawa berkah loh, serbane ditumpang sirah mawon saged mirsani alam gaib. Sehingga semakal salam ya Aisyatu dzalika ridau qad rafa'angan basariki al-hijaba. Wahai Aisyah, ketahuilah bahwa serbanmu itu, bahwa imamahku itu telah menghilangkan hijab dari matamu. Sehingga kamu diingkisapkan oleh Allah pada alam gaib mergo napa barokah damel kudung damel serbane Kanjeng Nabi yang kejawaan niku wau. Mulane sandangane wong alim niku betok barokah. Sandangan sing nate damel tiyang soleh niku kathah berkahe. Mulane kadang-kadang sampai ada berani lelang baju-bajunya orang soleh. Lelangnya orang tinggi wong soleh dewi, tapi untuk kepentingan umum niku mergo ya memang ada berkah betul. Serban sing didamel wong soleh niku mumpun istimewa sangat. Makanya kalau kita punya serban dari orang-orang yang soleh itu luar biasa. Itu juga termasuk ada berkah. Sehingga Nabi mengatakan, wahai Aisyah, pada hari ini bahwa selendangku atau sorbanku telah menghilangkan hijab dari matamu. Sehingga kamu diingkisapkan oleh Allah, dipun buka mata hatinya. Dipun buka hijabnya sehingga fara'aiti matara alamil ghaib, sehingga kamu tahu hujan di alam ghaib. Wa qala sallallahu, kemudian Nabi berdawuh datang Aisyah, ya Aisyah tu wa fi alamil ghaibi matarun wa ghamamatun wa syamsun wa qamarun. Baik Aisyah, ketahuilah bahwa di alam gaib itu juga ada hujan, ada mendung, ada matahari dan rembulan. Hanya saja Aisyah la yaroha illal auliya'u. Tidak ada yang tahu bahwa alam gaib itu ada itu semua, kecuali orang-orang yang menjadi wali di Allah. Kemudian napa nggih? Para solihun, orang-orang soleh yang tahu tentang itu semua. Nah, jadi orang-orang soleh, wali-wali Allah itu dipun paringi ingkisab dadi perkara sing mata lahir mboten saged mirsani, mata lahiriah mboten mangertosi, tapi mata batin mereka mengetahui bahwa di alam gaib itu juga ada kegiatan yang sama seperti di alam raya ini. Dan mulane ya ana sing mati, ya dikuburne, ya disolatne, ya di napa-napa lah pokoke padha mawon. Ngoten. Wa qauluhu ta'ala wa mimma la ya'lamun. Dawe Allah rupane wa malaman niku isyaratun ila hadzal maqrat, nuduhaken maring kang pinter bahwa ada sesuatu yang manusia tidak tahu, tapi ketika Allah mengendaki di antara manusia ini ternyata juga ada yang tahu di alam-alam gaib sebagaimana para aulia dan orang soleh-soleh. Titik. Wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahara fa idza hum muzlimun. Wa ayatun lan iku dadi tetenger lahum kedue nas alailu utawi ngilangaken gitu ya. Wa ayatun dadi tetenger lahum kedue nas alailu utawi wengi. Naslahu kang ngilangake sapa ingsun minhu sangka lail annahara ing rina.
Faida hum mongko nalikane utawi nas iku muslimuna padha manjing peteng sapa nas. Ai tegese ya dulu nuduhaken apa ayat ala kudratina ing ngatasé kuwasa ingsun wa wahdaniyatina lan ijen ingsun. Apa sing nuduhaken anak apa anak sapa nggih sapa anak ingsun iku nangziu ngilangi sapa ingsun al yauma ing dina minal laili saking fahum mongko utawi nas iku dakhiruna padha manjing kabeh fidul mati ing dalem peteng wa makna hulan utawi maknane ayat iku nudzibu ngilangi sapa ingsun binahari kelawan rino wa najiulan nekake sapa ingsun bilaili kelawan wengi wa zalika utawi mengkono nadhabu iku anal asla sak temene asale hiya ya asal iku hiya ya dalik iku adul matu peteng wa naharun utawi iku dakhirun kalebu utawa mlebu alaiha ing atase zulmah faida gorobat mongko nalikane surup apa asyamsu sengenge salakha mongko ilang apa anaharu rino minal laili krana bengi sehingga apa fadal haru mongko pertela apa zulmatu peteng sehingga fauli mongko den ngerteni min hadza sangka iki salakha yen annal laila ing sak temene wengi iku aslun asal sedangkan wan nahar utawi iku farun pang-pangan atau cabangannya. Allah jamaah yang dirahmati Allah dalam ayat wa ayatul lahumul lailu naslahu min nahara fa idzahum mudlimun bahwa jadi tetenger kanggo menungso bahwa malam itu bisa hilang dikarenakan adanya siang. Nggih jenengan iso ngarani iki awan mergo bengine wis ilang. Faida hukumun. Lah awan ku ya suwalike awan iki iso ilang mergo tekane bengi. Maka antara pergantian malam dan siang itu yang dulu yang mana? Ada ngoten. Ayya dulu ala kudratina wahdaniyatina. Pergantian siang dan malam itu loh dalam jam yang sama, waktu iki urip iki yo ngene iki. Tapi kok ya iso Gusti Allah iki gawe peteng, gawe awan, gawe bengi, gawe awan kok iso dengan cara Allah menerbitkan matahari dari ujung timur sehingga kemudian sampai tenggelam di barat, sehingga tenggelamnya matahari di barat menunjukkan bahwa ini akan gelap. Nah, ini semua menunjukkan tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dunya sing kula jenengan nggoni niki iso berganti-ganti, ana awan, ana bengi, niku termasuk rahmat Gusti Allah. Termasuk kekuasaane Allah. Lah iya wong dunyane awake panggah mawon ngene iki tapi kok iso malih awan, iso malih bengi. Lah bengi iki mang iso ilang mergo anane awan, lah awan iso ilang mergo anane bengi. Maka dari itu ini menunjukkan bahwa kuasa Allah dan sifat wahdaniyahnya Allah, bahwa Allah bisa menghilangkan hari dari malam. Yeah. Menghilangkan hari krono adanya malam. Fahum dakhilun fid dzulmah, manusia masuk pada kegelapan. Manusia masuk pada kegelapan. Wa maknahu, yang maknanya ayat ini adalah yanadhabu bin nahari wa naji'u bil lail. Aku hilangkan siang, aku datangkan malam. Nah, wa dzalika penghilangan oleh Allah, penghilangan yang dilakukan Allah antara siang dan malam ini menggambarkan sing dhisik sing asal, ini berarti petenge. Bar peteng nembe ana padang. Mulane nek ningali bar peteng nembe ana padang, berarti annal aslah ya abdul asli peteng. Wa naharu dakhilun alaiha. Sedangkan siang itu masuk pada kegelapan itu, pada zulmah.
menjadi asal, terus napa nahar menjadi far'u ya. Makanya faedah gharabatis syamsu salah nahar, ketika mata datang gelap maka pindahlah siang minalai dari malam karena datangnya malam, sehingga fatadharu al-zulmatu, maka setelah malam tiba maka tampaklah kegelapan. Nah, ketika tampak kegelapan ini bisa diketahui fa'ulima min hadza, bahwa diketahui bahwa pergantian ini menunjukkan bahwa malam menjadi asal sedangkan siang menjadi far'un atau menjadi cabangan. Titik. Fa in qila mongko lamun den ucapake apa sing diucapake alailu ana ta utawi wengi iku afdhalul utama amin naharu utawa rino sing utama. Ketika ditanyakan pada kamu, adakah malam itu lebih afdal ataukah siang yang lebih afdal? Al jawabu mongko utawi jawab iku alailu utawi malam iku afdalu luwih utama. Jika disampaikan begini, lebih utama mana menurut kamu antara malam dan siang? Maka jawabannya begini. Al-lailu afdalu li'annahu khuliqa minal jannati wa naharu minan nari. Jawabannya malam itu lebih utama. Kenapa malam kok lebih apik? Li'annahu khuliqa minal jannah, karena malam itu diciptakan dari surga. Mana adem, bengi hawane adem. Sedangkan siang wan naharu minan nari, sedangkan siang itu diciptakan dari neraka. Mulane awan itu mesti panas. Lah panasan mergo awan diciptakno sangka geni neraka, lek bengi peteng diciptakno sangka swarga. Mulane lek bengi iki enak. Ing ibadah ya enak, nggih turu ya enak. Lah saiki wong padha ae ana kipas angin, turu awan ya enak, turu bengi ya enak. Ibadah ora kaya penake bengi, Bu. Mulane ibadah awan iku krungu-krungu sembarang, bocah jerit-jerit, ana telepon, ana apa ora kaya jangange wong sing ibadah ning waktu sirep bayan, sirep kayon, enjoy berbisik pada Allah niku enjoy. Mulane ketika ditanya afdal mana antara malam dan siang, ternyata afdal malam. Kenapa kok afdal malam? Alasannya malam dibikin dari surga, sedangkan siang dibikin dari neraka. Mulane lek awan kok nyambut gawe, lek awan nyambut gawe, lek bengi damel ibadah. Niku termasuk rahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Di annahu krasat kelakuan iku warodatu moko keterangan fil asar ing dalam dawuh sahabat. Apa sing tumeka anna fil jannati nuran wa dzulmatan. Anna fil jannati satemene niku ing dalem swarga apa nuran isenya ina yang kepisah fil jannah apa nuran ana nur wa dzulmatan ana peteng. Wa jama'alan ngumpulake sapa Allah Gusti Allah zulmatal jannati yang petenge swarga. Fakhalaqa mongkon dada sapa Allah minha sangka zulmatal jannah alaila ing wengi. Ngeten. Ana satu keterangan dari dawuh sahabat bahwa Allah menciptakan sesungguhnya dalam surga itu ada sinar, ada gelap. Yang kemudian Allah mengumpulkan gelap itu di surga. Ya, ono nur, ono gelap yang sehingga Allah mengumpulkan menjadi gelap, ya, menjadi gelap. Wajah Allahu abdul matal jannati. Allah mengumpulkan menjadi gelap. Maka fakhalaqa minha al-laila, maka Allah menjadikan dari gelapnya surga itu sebuah malam. Falam tabqa mongko ora tetep fil jannati nang swarga apa dzulmatun peteng. Mulane ora peteng terus ning swarga iki ora peteng terus. Wa jama'al ngumpulake apa Allah nur jahannam ing apa nggih cahaya jahannam. Allah juga mengumpulkan cahaya jahanam, kemudian wa khalaqa minhu an-nahara, kemudian Allah menciptakan dari nur jahanam itu sebuah siang. Mulane awan kuwi panas Bu, tenan. Sesuai niki cocok niki.
Nggih. Falam ya buka fi jahannam nurun, falam ya buka mongko ora tetep fi jahannam andam jahannam apa nurun nur padha ae ora tetep ada cahaya terus. Fakulluha mongko te sekabehane jahannam iku zulmatun peteng fanaharu mongko utawi rino iku mahalul maksiati panggonane maksiat. Walailan ta bengi iku mahal istighfar panggonane istighfar. Yang yo wektu nggih duwe maksud rata-rata awan. Wong berkeliaran ning dinggon iku nggih wektu awan. Rame-ramene wong sing kathah ya wektu awan, tapi lek bengi wektune istighfar. Ya awan maksud tak bengi gelem istighfar sik apik. Sing repot is awan maksiat bengi mboten istighfar. Bengi mboten salat taubatan niku elek. Wal udri wan nadri wal udri niki mirsani wan nadamati lan getun di waktu malam itu tempat istighfar. Oh tempatnya napa nggih persepen tempate getun awan mangaku nglakoni apa tas ngelokne wong apa ngoten niku bengi digetuni diratapi sehingga ditaubati sehingga kita pagi menjadi lebih baik daripada pagi yang kemarin. Nah ngoten niku belajar Bu, kita kalau tidak belajar nggih mboten saged bahwa apa yang kita lakukan hari ini kemudian malam nanti kita mentafakuri, mengistighfari bahwa tadi siang saya pernah menghujat orang, tadi siang saya pernah menyakiti hati orang, sehingga malamnya jenengan mampu istighfar. Jikalau istighfar penjenengan malam itu diterima oleh Allah, maka pagi-pagi jenengan akan berubah menjadi lebih baik daripada hari yang kemarin. Yang itu dipelajari sedaya. Bahwa malam-malam kita untuk pembenahan diri, untuk mentafakuri, sehingga kita itu nanti hidup ono barokah lek gelem ngoten. Tapi lek kita ada salah, kemudian kita merasa bahwa kesalahan kita itu bukan sebuah kesalahan, itu mempertandai bahwa kita tidak jadi orang yang baik. Karena apa? Disebut orang baik karena jelas dia hidupnya tidak berkah. Nah, hidup yang tidak berkah pasti tidak ada kebaikan di dalamnya. Urip malah nambahi dosa, urip malah nambahi suwene kontrak yang neraka gek damel nopo. Nah gitu. Urip mek ngono kuwi terus padha karo nambahi kontrak ning neraka bagi wong sing gak ana barokah urip. Mulane malam ini jadikan tempat untuk apa? Untuk mentadaburi, mentafakuri selama siang mang tak lakoni apa. Ada ndak orang yang kecewa karena kita? Ada nggak kita pernah suudzon pada orang lain pada siang tadi yang sehingga malam akan mampu untuk mengeluarkan air matamu dari takutnya dosa suudzon, takutnya dosa menyakiti hati orang lain, sehingga pagi-pagi hari Anda akan semangat kembali hidup dalam rangka perbaikan diri. Niku mestine kula sampean kudu iso ngoten niku. Lah ngoten niku kudu belajar, mboten belajar ya. Belajar mentafakuri ngoten maknane. Jadi kita itu tidak mudah untuk apa? Tidak mudah untuk dosa yang berkepanjangan. Kadang-kadang orang itu punya dosa berkepanjangan, benci dengan orang berkepanjangan. Iku mergo gak tau tafakuri. Ya, benci karo orang berkepanjangan itu karena tidak mau mentafakuri. Terus dhewe iki tak omongno ora usah napa sifat hasud itu tidak akan pernah muncul jika jenengan iki gelem nrimo ing panduwe Allah. Ya toh, seperti yang kita kasih di sholat di hari malam Senin kemarin loh. Yang orangnya sedikit hanya sekitar 150 karena ibu-ibunya sedang capek tadabbur alam, tidak ada yang ikut ngaji. Okay. Nah itu kan saya sampaikan bahwa pesan dari Mansur ibnu Ammar ini malah genah. Kita tuh dapat porsi sendiri-sendiri dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ora usah melek karo porsine wong liya. Ya ora usah milih karo porsine wong liya. Wis jenenge porsi dhewe dan Allah wis tahu.
porsi kamu lebih menguntungkan yang mana, itu Allah lebih tahu menempatkan kita. Ora usah duwe angen-angen penak kaya iso ngono ora usah akhire ngresula sampean akhire urip ngresula. Nggih, penak kae cah iso ngene. Aja kuwi kebahagiaan mereka yang berikan Allah sendiri, Anda cari kebahagiaan Anda sendiri mbok piye carane. Ora usah duwe rasa iri karo wong liya. Ku nudono awake ilang imane. Nggih. Sifat iri itu bermunculan ketika jenengan ndak iso menerima ketentuan Allah. Urip ku ono porsi didi. Contoh, saya itu dulu pernah iri dengan teman saya. Teman saya itu ditimbali karo kiai kula terus. Oh, iri saya. Dalam iri itu nggih pikiran kula, enak ngono kae. Akhire kula dalu niku ngipi dipanggi kali kiai kula. Kabeh santri kita openi. Ketika ada santri yang saya panggil tiap hari itu memang santri sedang berbenah. Santri sedang perlu dibenahi. Ora usah sampean iri karo santri liya sing ditimbali. Soale santri sing katimbalan kuwi sedang dalam urusan perbaikan. Lah sampean urung wayahe, golek wayahe perbaikan ya sampean yo tak timbali. Sampai itulah saya diberi jawaban guru saya sehingga hilang sifat iri saya pada teman-teman yang seperti itu. Karena kita porsi sendiri-sendiri. Okay. Belum tentu ketika kita dekat dengan kiai kita, kemudian kita mampu untuk menjaga dengan baik, belum tentu. Semuanya itu ujian. Okay. Jadi ini sadar diri saya, oh bener. Okay. Semua orang ada porsinya masing-masing. Tidak perlu kita untuk iri dengan porsi orang lain, tidak usah. Kenapa kita tidak dikasih kaya oleh Allah? Karena Allah tahu jikalau kita diberi kekayaan oleh Allah, mungkin sampean gak mampu kaya. Gak mampu jadi orang kaya, sehingga kekayaan yang kita punya malah menjadikan ladang untuk sebuah kemaksiatan. Dan ini perlu kita syukuri. Iya ya, nyapa WRG sugih blegedu duit akeh. Tujuan ya Allah ingin memberikan yang terbaik untuk hambanya, dan porsi-porsi itu sudah diberikan oleh Allah yang terbaik sesuai dengan kebutuhan kita masing-masing, sesuai dengan kebaikan kita masing-masing. Mulane iri karo wong gak perlu, rugi. Yeah. Nah, oleh karenanya monggo kita tadaburi tiap malam bahwa malam ini untuk istighfar, siang untuk maksud tadi siang kita menghujat orang, tadi siang kita zalim dengan orang, malam monggo istighfari. Allah, aku mau siang nyapo, kemarin tadi siang aku ngapain sampai bikin orang sakit hati, padahal kalau kita hidup itu menyakiti hati orang lain, yang jelas-jelas kesalahan itu kita lakukan, Masya Allah akan jadi penghalang, pengganjal sampainya kita ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh orang-orang yang kita sakiti selama mereka belum meridho dengan apa yang telah kita lakukan. Iki lho Bu urip sing ngene iki sing perlu kula sampean kandhani. Ya toh, awake ngaji mendino ya kudu ana perubahan, kudu enten perubahan dalam sikap kita sendiri, utamanya perubahan sikap kita bukan untuk orang lain yang mendapatkan manfaat, tapi balik untuk kita sendiri yang akan mendapatkan manfaat dari sikap kita yang baik ini. Mulane man yazra'ul khair yahsudus salamah. Sapa sing nandur keapian bakal ngunduh selamat, wa man yazra'us syarr yahsudun nadamah. Sapa sing nandur Allah bakal ngunduh kuciwa, niku kudu kula jenengan sae tenan. Bismillahirrahmanirrahim nggih. Walailu yasturul uyub. Walailu utawi wengi iku yasturu bisa nutupi apa lail al uyuba ing pira-pira cela, ing pira-pira cacat. Wengi iku nutupi cacat. Wong bodho turu kan marih ra ketok aibe kula sampean. Nggih to. Aibe kula sampean kan mboten ketok lek bengi wong bodho turu, soalé lek awan iki aibe wong kan ketok. Sampean mlaku ora patek rencang ngono lek awan kan ketok, tapi lek bengi mboten ketok wis. Itu hebatnya malam seperti itu. Wan naharu yakshiful uyub, wan naharan utawi rino iku yakshifu buka apa nahar al uyuba ing pira-pira cacat. Ketok lek awan niku.
Mula falailu mongko utahe wengi iku siarul asyiqin lumakune wong kang padha bronto kabeh ilallahi maring Allah. Kenapa malam kok baik? Karena malam di mana Allah menutup aibnya kula panjenengan. Di malam itu kenapa waktu malam itu baik? Karena malam itu adalah perjalanan orang-orang yang rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam itu perjalanannya orang-orang yang punya kerinduan dengan Allah. Sehingga malam menjadi puncak kebahagiaan orang-orang asyikin. Malam menjadi puncak kebahagiaan orang-orang yang merindukan Allah. Maka tatkala matahari muncul, asyikin ini merasa gelo, ya Allah, kok ampun rino malih ya Allah. Rinduku belum terobati dengan sepenuhnya. Sudah tiba waktu siang, waktu di mana kemaksiatan merajalela. Waktu siang di mana aib-aib orang ditampakkan oleh Allah. Maka waktu malam adalah waktu perjalanan orang-orang asyikin, orang-orang yang merindukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane bengi mboten turu. Karena apa? Karena mereka rindu dengan Allah. Ya laita, ya laita. Ya laita auqatuha nggih. Ya laita auqatuha tadumu. Ya laita menawa auqatuha utahe wektune lail iku tadumu langgeng. Mbok menawa iki karepe ngene lho. Ya Allah, mbok ngiyong. Ndahne yo lek wektune dalu niku jenengan dawakne. Orang-orang yang ahli ibadah, orang-orang yang rindu Allah itu berharap ya laita auqatuha adumu menawa waktu bengi iki langgeng karepe njaluk bengi terus. Dan wanaharu syauqu ahli dunya rino kuwi dadi kerinduane wong sing cinta dunya. Mulane kapan wis sore ngono rumangsa susah kae ngejar dunya wis entek. Ngejar dunia wis entek, jadi bengi barang jadi ngejar dunia sampai mboten damel ngejar ibadah malah bengi damel ngejar dunia lho. Nggih, kula yo nate kok bengi-bengi nyambut gawe kok jam 1 bengi niku yo nate. Dan ternyata apa yang terjadi ya Allah, waktu yang semestinya untuk berbisik, waktu yang semestinya untuk menenangkan diri pada Allah digunakan untuk mengejar harta mergo kurang dawa awane. Mangane sampai bengi barang kerja niku mereka yang menyikapi bahwa siang hari itu kurang panjang. Sehingga bengi barang tinggi kerja. Nah, ini kan disampaikan sedangkan wanaharu syauqu ahli dunya rino kuwi brontone ahli dunya. Walailu syauqu ahli akhirah sedangkan malam walailu lan utai bengi iku syauqu ahli akhirah rindune utawa brontone wong ahli akhirat. Ama alim ta ana ta weruh sira anak Ibrahim alaihissalam saat temen Ibrahim alaihissalam niku bisa nganggo sapa Ibrahim khulatal khulati ing kelambi napa nggih jenenge kelambi telesan lah fil napa kelambi khulati nggih kelambi telesan ya. Kelambi telesan
kala dawuh sapa Allah falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba falamma janna semangsane peteng alaihi ing atase wong apa alailu bengi ra'a mongko weruh sapa wong kaukaban ing lintang Ibrahim ya falamma jana alaihi Ibrahim apa alailu bengi falamma jana mongko peteng apa alaihi Ibrahim alailu bengi ro'a mongko weruh Ibrahim kaukaban ing lintang wa sami'at lang rungu sapa malaikat sauta tasbih Yunus ing swara tasbih Yunus alaihi salam tibat nil hut ing dalem wetenge iwak hut iwak loh nggih fil laili ing dalem wektu ya jadi waktu malam tasbihnya Nabi Yunus itu terdengar oleh para malaikat dan jenengan tasbih bengi ya didengar oleh para malaikat. Awan keberbeken wong do golek donya, keberbeken wong padha ngrumpi, keberbeken wong padha ngrasani kanca. Jadi tasbih kula sampean ndak kurung karo malaikat iki. Ya, keramen wong padha maksiat siang hari ini luar biasa. Sale bengi do turu sehingga tidak ada kemaksiatan. Nah, mulane digunakan malam sebaik mungkin. Maknanya ojo kakan turu bengi. Filaili kama qala ta'ala fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fanada undang-undang sapa Yunus fi zulumati yang dalam peteng telu. Petenge bengi, petenge ning jero segara, petenge ning jero iwak. Muni Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta iku tasbih Nabi Yunus utawa istighfar Nabi Yunus ketika dia ditelan oleh iwak nun. Nah itu nenggone 38 itu loh didengar oleh malaikat suaranya ketika dia bertasbih la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, pengakuan akan dosanya, pengakuan kesalahannya bahwa apapun yang ditimpa manusia ini mungkin karena kesalahan kita, ada dosa-dosa kita sehingga kita mendapatkan ujian ini. Mungkin diantaranya Allah ingin menggiring kita kembali kepada Allah sehingga kita selamat dari hal-hal yang tidak diinginkan. Wa Musa alaihissalam kana fi jabali turi Sina lan utawi Musa salam iku kana ana Musa fi jabal turi Sina ing dan jabal tur Sina. Syakrona halih mendem min mahabbatillah krono cinta Allah Ta'ala. Soalnya dia sedang bicara dengan Allah. Wa ja'alan dadake sapa Musa iku yarfasu joget-joget sapa Musa min sauqihi sangka brontone Musa. Mulane nang wong wirtan joget-joget tenan niku sakit brontone. Dadi mboten sadar saya kaya wong mendem, ya toh. Anten toh yang sedang viral ada orang wirtan la ilaha illallah marang dhek ngowat jogetan niku enten toh. Itu memang orang-orang yang sudah merindukan Allah, orang-orang yang jazab memang seperti itu. Ono kanggone wong sing ora kenal dunia tasawuf, ora kenal dunia tarekah dianggap wong gendeng. Ngoten niku ya, pirang-pirang wong bodoh ora kenal dunia tarekah berani menghakimi dunia tarekah itu banyak. Jadi ana zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mereka bergoyang-goyang kepalanya, itu saking indahnya dia bersama Allah. Sampai ana sing ngowatek malah jogetan. Itu dianggap wong gendeng karo kula sampean sing ora kenal dunia tarekah, ora kenal tasawuf. Gendeng kayak wong kita masuk getan. Dia belum pernah. Kenapa kita katakan gendeng? Karena kita belum pernah merasakan rindu kepada Allah. Kemudian Nabi Musa mendem sampai joget-jogetan dewi. Krono apa? Krono brontone Musa. Wa kana ana apa hadhil waqi'atu iki kedadian niku fil laili ing dalem wektu bengi. Kejadian-kejadian semua itu terjadi pada waktu malam.
Wa wa'adna Musa salasina lailah wa wa'adna lan janji-janji wa wa'adna lan janjeni sapa ingsun Musa ing Nabi Musa salasina kelawan 30 apane latan wengi wa nabiyuna nabi kita Muhammadun sallallahu alaihi wasallam iku balago tumeka sapa nabiyuna manzilatan ing derajat rafiatan kang luhur waya utai manzilah rafi'a iku kausaini fil lail koba kira-kira rong gendi koba kausaini kira-kira rong gendi fil lail dalam waktu bengi ama kalau kula kang ta'ala subhanalladzi asra bi 'abdihi laila seperti dalam surat Al-Isra'il subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan itu kan malam juga. Mulanya waktu malam itu waktu yang istimewa sampai baginda Nabi pun juga mendapatkan bagian tentang waktu malam itu yang terkenal adalah malam di mana Nabi kita di-Isra dan di-Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah keterangan Isra lebih lanjut kita akan datang di tiga salat pada malam Rebu, malam Kamis nih. Pas malam 27 kita akan ngaji lagi tentang bab Isra wal Mi'raj yang tenanan. Insyaallah. Jadi malam-malam itu luar biasa. Bukti luar biasanya apa? Nabi mendapatkan Qausaini itu di malam Isra wal Mi'raj. Nah nih subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan mboten subhanalladzi asra bi 'abdihi naharon. Kenapa Allah memilih waktu malam? Iya, waktu malam itu waktu-waktu di mana orang-orang yang merindukan Allah sangat gembira dengan datangnya malam. Tapi orang-orang yang pengejar dunia ketika malam tiba dia rumangsa beh kok wis wengi to. Orang cukup wis wengi. Lho cukupe kapan orang cukupe nyambet gawe niku? Lah awake dhewe mboten iso mutusno kuwi ora cukup di ya kudu dicukup-cukupne wis waktu malam tiba berarti giliran waktu kita untuk bermunajat pada Allah Subhanahu wa taala. Mulane benjing lek ampun kondur nyambut gaene awan ya dijami saniki dipromosasi berjuang nggih monggo jenengan sik waktunya berjuang kok besok muga bisa ngunduh kebahagiaan sak sampunipun sami kondur ke Indonesia ibu-ibu sedaya nggih amin Allahumma amin sehingga jenengan saged ibadah kanthi sak sae-saene simalkan waktu malam baik-baiknya untuk dalam rangka rindu pada Allah, munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kama qala salam inna fil laili la sa'atan la yuwafiqu rajulun muslimun yas'alullaha wallahu a'lam bissawab. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kiram wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ila hadrati kang nembe sakit Bapak Ahmad Siran, Bapak Sulasti, Bapak Jajuli, Bapak Sobihan, Bapak Rahman, Bapak Suyanto, Mbak Saidah, Ibu Samira, Mbak Sutari, Ibu Tukilan, Ibu Suyati, Ibu Lili Karimah, Dek Sasa, Devita Az-Zahra ya, dan seluruh warga jamaah akademik yang belum tersebut namanya mungkin paling ketabahan, kesabaran, keikhlasan dan Allah angkat penyakitnya ya. Yang dimajikan baru Bu Anjar ya, mungkin paringnya kawilujengan sedayadanipun majikane sekeco paring kesempatan ibadah ngaji Mbak Sri Wahyuni dan seluruh jamaah akademik yang semoga selalu diberikan waktu untuk beribadah istiqomah di akademik ya. Ila arwahi Gusupiratun Bapak Boimin mungkin dengan ampunan dosanipun ya almarhum Ibu Sarimah
keluarga Mbak Sundari yang meninggal tadi pagi nggih. Kalau ngapura dosane nampi amal kesaenane. Bapak Tolib meninggal barusan nggih, keluarga diku selawat nggih. Muga Allah ngapura dosane nampi sedaya amal kesaenane. Bapak Warsidi yang meninggal tadi pagi, keluarga Bu Nani Hasanah nggih. Muga Allah ngapura sedaya kelepatan nampi sedaya amal kesaenane. Dik Nasih Masruri mugi diparingi kesabaran di pesantren dan mendapatkan ilmu yang barokah, amin. Bapak Gimin, Dek Tio, semoga segera diberi hidayah dan diberi lembutkan hatinya, amin. Dek Konita Kori yang mau ujian semoga diberi kelancaran dan sukses nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u majidah ya Rabbana. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ma'arahatin qulubina wa abdanina wa salamati wa lafiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salih wa salihatan wa ilman amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran wa bihusnil ja'alna wa ahlana wa awladana wa talamidana min alil ilmi wa ali khair wa ladat ya wa ali zahir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Wa tahajjatina wa hajjatikum hajjatul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, mekaten semanten kira langkung pangapunten. Mungkin ada satu seperempat pertanyaan buat Pak Wan. Nggih, semanten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.